Аммаларга эмиэ үөрүүлээх сонун, бүгүҥҥэттэн олорор дьиэлэригэр ыраас ууну хачайдыыр кыахтаах станция үлэҕэ киирдэ. Тутуу бастакы сүһүөҕэ Короленко хайатыттан саҕаланар, манна 16 метрэ дириҥнээх холуодьаска түспүт уу ситимэ 4 километр уһуҥҥа диэри тардыллан ыраастыыр станция тиийэр. Салгыы суукка иһигэр балтараа тыһыынча куб ыраас уу хачайданыа. Бу улахан кээмэйдээх үлэни «Вариант плюс» тэрилтэ ыытта. Маныаха дьүөрэлээн, хайыы үйэ станция иккис түһүмэҕин былааннаан эрэллэр. Ол түмүктэннэҕинэ 11 километр уһуннаах уу таҕын нэһилиэнньэ туһатыгар тардыахтара. Курдук бастаан линия водопровод диэн этэ. Онтон кэнники круглогодичный водопровод буолбута. Били полиция кэллэҕин айанаар туруорсар этилэр, дьоллоохторбут даҕаны. Онтон кэтэһэбит, били максимально төһө кыалларынан отопление дьоннорбутун холбуохтаахпыт. Билин Виталий Семеновичтин эмиэ кэпсэтэртибит. Кинини тубу дорожный планнаахпыт. Ол план быһыытынан Амма дьонун эргэтин бычаана дьиэлэри максимально халааса холбуохтаахпыт. Оччо бу ол холбоммут ыалларбыт центральное отоплениелаах ыаллар бу ууга холбоналлар була. Оччо биһил бу боростуой дьон, олорор дьон олохпут балаһыанньа чэпчээн биэриэхтээх. Крантан уулуохтаахпыт. Халаас тымныы иһэр уубутун бардын.